Est-ce que vous saviez que si vous ne pleurez jamais, vous mettez votre santé en danger? Mouah mouah le gros bébé! Il pleure parce que l'épisode d'Amour dans le Pré était trop émouvant! Et tu as raison de te laisser aller. Parce que d'après le professeur ophtalmo Geoffrey Bradford, pleurer c'est le top pour la santé. En gros, ça te fait relâcher des substances chimiques naturelles comme les endorphines qui réduisent la sensation de douleur, ou l'ocytocine, autrement appelée l'hormone de l'amour. Et aimer, c'est ce qu'il y a de plus beau. C'est monter si haut et brûler au cœur d'un volcan. Enfin, frérot, tu es cringe. Mais c'est pas tout, parce que sans les larmes, on serait tous aveugles. Car n'en déplaise aux masculins, les larmes protègent les yeux de toutes les saloperies qui passent. Fumée, pollution, poussière, pollen et petits moucherons qui viennent s'y coincer quand vous grillez les feux rouges à vélo. Alors s'il vous plaît, ne culpabilisez plus quand vous pleurez comme des gros bébés. Et je vais conclure en citant une phrase d'une grande philosophe moderne qui a sauvé des yeux, ouvrez les guillemets, ne retiens pas tes larmes, pleurer ça fait du bien. Amel Bent.